Yes, sir. Manika manika, so what one pinze one pulize pale salamba lotalolomba. Ismaga Comedian the microphone. Today rero twari mu rubanza rwa Amisi na Jojo bagiye kwabirana biciye mu mategeko, kwabirana live. Sasa uno munsi rero murabona ko turi mu rubanza rwa dote. Uno munsi ba twari tuje gukwa Jojo, umwe musanzwe muzi dukinana. Sasa turi kumwe na Amisi. Amisi, Amisi ngunga yagize dote, muravyumva ko ari lamba lolo talolomba. Je nakoze kuri BBC na France 24, RFI. Unaona? Sasa Amisi mugihe kwabirana biciye mu mategeko. Oya, ntiharagera, ntiharagera, niko hasigaye indwi 2. Ah, umva, barindire kwabirana biciye mu mategeko. Wala. Kwabirana.com. Amategeko ariko twarahejeje amategeko. Twarasinye imbere y'amategeko, urabizi. Sawa. Uraho tugejeje kugaragaza rero ku mugaragaro. Sasa mufise projet yo kugira abana bangahe? Abana ni benshi man, Imana ivuga ngo turondoke. Iyo Biza byo kurondoka. Iyo wakati ya coronavirus. Hakuna coronavirus. Ariko hari ikibazo cabaye ca Amisi yacerewe. Nese no muri comedy no Ni mariage. Mariage uragira comedy. Oya, Randiri wabitahuye nabi. Oye, saa moya abantu baje ngasezeye. None ndakubaze Randiri, burya iyo unacegwa iryo dekoro niyo miliyoni n'igice wari kuyibona? Iyo unacegwa ntiyari kwaka, niyo mpamvu twacerewe rero gato kugira yake muyibone. Ego. Databoko wiwawe akina mu ihuriro n'umudamu wiwawe niwo. Mwihuriro na jewe ndi kora hano, urabihejeje. Wabigenjeje gute kugira wiyumvire kuzana Nuwatanze umukobwa. Bo, bijya ihuriro. Wala, kora hano, bijya rero ingene babyita ubuhinga. Baita famille dans la famille. Umva, ari famille yihanye yihaye. Uratora doko. Ah, sio kudokoa. Sikia, wewe wararetse no, yararetse, ararera, aragaburira, arakuza sasa. Randiri, nta kudokora birimwo. Nihaye biciye mu mategeko imbere ya état civil, ndasayininga. Ejo naho tuzogenda hariya tunywerere. Jojo kuyapa kuyapa. None Randiri na wewe. Kuyapa biseme. Databukwe, wewe urafise umushoferi, we nta mushoferi. Amufise jewe baje nukiriza bi je kumbaza niko ndabaza jo uno ni CEO, sivyo? Wewe ukina mu ihuriro, databukwe yatanze akina mu ihuriro, uyu yanacerewe, byose ni comedy. None yarakure, yarareze, aragaburira, urasa neza, acariye, sivyo? Ari umva arihaye. Biciye mu mategeko. Narinze Biciye mu kurondera. mategeko. Yego, biciye mu mategeko, twabonye mwatwemeje, twaye mwanadutumiye, ariko turashaka kumenya kwanza kubera iki kwanza mwebwe kubera iki CEO, kuko CEO n'umuntu uzeye babita abakinyi. Aba actrice, abakinyi. Nenda kubazerana. Urukundo ruraraba ngo umukinyi, ngo manager cyangwa iki, ibyo ushatse kuvuga. Mwahavuye muvyumvikana. Ntitwavuye tubyumvikana, ahubwo twakundanye yava yabyo. Wibeshera ko Ranzi, burya iyo uri umenyesha amakuru ntugashake kuzana ibintu ibitabaho. Ibi byarabaye, byahoze bibaho. Gisupusupu ni uwa kera. Ndibaza yuko tumenyanye kuva kera, hari statut wari bwabona iwanje y'abademu hajya kubona gisupusupu. Twe batwita abascofile de munsherane. Akantu Ismail Gasore yakoze kandi kazoba akantu keza cyane. Kagutsa. Kazoba mu kibuga mu buzima. Kagutsa. Ni surprise, sivyo Ismail? Ni surprise. Ubona ni surprise, ariko ndashaka kumenya impamvu nitwariye kandi ari muri dot. Sécurité, sécurité, nasema biishe. Munaanza kuleta la busutwa. Bawunsanje mushasha. Twafunguye saa 6 muri restaurant. Hari ikibazo mwaguma mubaza ngo twacerewe. Oya, gucerwa. Ako numvise wagiye kwimosha 18 gama. Attention. Ishati zinye mu ntoki. Oya, twebwe umviriza. Musanze twebwe twimosha muri ville, urumva? Ibintu byacu byose ni muri ville. Ibintu byacu byose biva muri ville. Ishati yavuye muri ville, byose twaraguze muri ville. Hajya ntiwabonye ko byava mu mashashi nyine dukuramo nyine twambara, okay? So ntitwacegwe. Oya, ntigeze ducegwa, ahubwo twashatse ijya décor mwabonye hajya ijya yaka hajya. Iyo tuza saa 11 ntayo mwari kubona. Ijya twagirishije hafi miliyoni zingahe? Ntiharagera, wewe ntiharagera. Urumva? Rero iyo tuza kare ntayo mwari kubona. Niyo mpamvu rero twagerageje. Kandi yaguma yihera akavuga ngo ni mariage ni dot. Oya Randire, birateye igomwe, urabona ko biberewe sana, eh? Wumvise rero impamvu rero twaje dutevye. Hama kutajya ebana. Hama okay haje. Surprise uzojya kuri uzojya ahandi hantu kuri mariage inshallah. Mbega utambwiye ko mberewe gamani. Wambariye angahe burya? Andire, watubwire Frank turarire. Wenda ndi umunyarusaku. Ndaba he. Oya raba hari izahabu hano kurayo kurayo. Bikureyo. Iriyo. Iyo ni zahabu yakwaje. We. Ami nayo. Iyi nayo yakwaje. Iyo ni isaha iyambaye la diamond hariya. Reka ndakwereke. Vuga igiciro Andrea Grande. Iyi ndazi niyarengeje. Iyi niyarengeje 10. Man, raba ibuto zayo man, raba ibuto zayo hano. Urazibona buto zayo? Urazibona? Iyi koti nayibona gute? Mufate neza, mufate neza. Sio location. Tunanirwa nta munsi wantegera tunanirwa. Amisi Araberewe kandi. araberewe cyane rwose ndetse n'umwigeme wiwe ndetse ndabifuriza kuramba. Nanjye Kubyara abana benshi. ndifuza ko nzora umwigeme asa nk'uyu. Uzobukwe mwihuri. Arahombye musaza. Bo big urakoze rero kutuvumbura wamuvumburana no mu bukwe we ndabona ni sawa. Ni fresh cyuma nawe. Mwami je mfite ikibazo ku bwanjye mwishure neza. None kugira ngo uyumvire umugore mu ihuriro bofu mu ihuriro nani ni watamwaje. Mzee. Mutama. Mutama mbe so haya chayitwa gute? So uyo chayitwa gute? Atabukwe bewe nuzi kirundi wowe. Men biya bana navukiye maje ni mukongomani. Ihuriro. Byose ni mwihuriro. Je bisiguri. Urazi impamvu ihuriro ni nka famille. Musaza ihuriro ni famille. Urumva? Ihuriro ni famille. Rero iyo umaze kuba famille, abarundi bavuga neza ngo iyo mwamaze kuba famille nta kujya kure. Oya utura hajya nyine. Urumva? Rero nanje nagerageje gutora hajya ariko nimukiyumvire ngo natoye hajya ngo kwera nabonye oya. Gisupusupu. Oya ibyo bintu mwama mwibesherako. Reka kuba mwibeshera mesherezana. Uyu unye kuva kera ukibona nawe ibintu nyine bya imigenderanire yari ihari. Rero muce mwiyumvira byinshi ngo ihuriro oya. Nta ihuriro yazanye Jojo ahubwo ninjye namuzanye ahubwo. Mwaba muzanye mu ihuriro si jewe wamuzanye mu ihuriro n'uyu mubingwa w'isaramu. Ndi mu kiganiro sheri. Urafise sheri? Ndagenze gute? Ismail ni umubrother wanje nico gituma nashimye yuko ari wantanga kuko grand frère wanje mukuru tuvugana turi batatu. Mukuru yaragize mariage kandi umuntu yagize mariage nibiba byemeye ukagutanga ugira kabiri nawe ntari mu Burundi. Hama uwundi mu brother wanje navuga mba hafi icambere ngwaye nezerewe cange mu mwanya munini ni Ismail Gasore. Niyo mpamvu namufashe nk'umu brother wanje kandi n'umugenzi wanje kuva kera. Tugotika gutange. Ego. Mugira mfise ikibazo ca papa wawe murakinana mu ihuriro nyene muvyakira gute ivyo? Papa kwanje icambere ndabiryoherewe kuko papa dukina mu ihuriro twegeze no gukinana muri Ebi Media twara dukina film. Ego umva kuva kera twamye dukinana. None we nta gihe wihavuga ati ibya hajya dukina nyene usanga kwa gukorako amabizu bizu nibiki mbere papa wawe nabwo rugi. Cambere bigi papa wanje n'umustar siko papa wanje n'umustar papa wanje nta koda afise ibintu by'insinga mu mutwe oya aratahura karakazi na nko mu bihugu biteye imbere baragira n'ibirenze bijya ndibaza kandi usanga ari bisanzwe. Ego. Mama wawe nemeze gute byakira gute? Mama nta na kimwe akora azi ni don yanje kandi ibintu natanguye kuva nkikiri muto kandi ndabikunda niyo mpamvu atangorane bimutera. Jega nakwifuriza amahirwe menshi no kubyara abana benshi. Oya. Ivo ko tubyara abo dushoboye kurera. Mu ihuriro CEO wa ihuriro Buja FM niko akora ibintu byinshi nawe nyene madame manager mufise amahera menshi. Ya akora ibintu byinshi ariko kuba akora ibintu byinshi nibisigura kubyara abana benshi. Je nkeneye amahasi cambere Imana imaye amahasi adashaka ameza. Amahasi gusa. Ego. Ndayakeneye vraiment Imana yamaye no. Aruhisha batatu nabo. Imana itanga neza ibyo Imana imaye sishaka kubigaya ndabyakiriza amaboko yombi. Yaragushimiye. Sawa merci.